Pu Hentinsei Award third session. Tukum a dingin hung thum tan, khut beng u te mipin. Kum sai ni nei jing u. Khosunga Award Committee in koi hi pe thei ham tia hin vet ahin. Amasapen a hi Best Father of the Session. 2021-20 apat 21 chana koi chu pa vet jui thei pen ham. Amasapen hung hi ding ahi. Koi ginmo uvam, i lunggil a tamtah i gel diu tahsan aumin. Ani channa Best Mother. Minu vet jui thei pen, minu pha pen, hung kilheng ding ahi. Athum channa Academic Award. Lekha langa pachan anei, sangpen, mi ijat um am, mi khat bou ham, mi ijat ham chu hung kikhol ahi. Abana Outstanding Achievement, khosunga dinga, thil lamdang jep ma thil hin boldoh koi ham, vet jui thei chu koi ham. Abana Best Social Worker of the Session, khosung hen lang, tangsung hijongle, thilpha bol a pontho pen ti hung kive ahi. Tun, amasapen in, award homdoh dingin, Pu Seilal Jaumtah ahin, chule, ka pu Tongkam ahin, hung doh din kan tem e. Chule, Haosapu ahin, ka pa Henmang ahin, nga ahin, Jaumtah Head Deacon pu ahin, amaho cheng ahin pedoh diuvin, taona kahin nei uve. Ana che tau tin, khatvei khut beng u te. Best Father of the Session hi, koi dang ahipon, vet jui thei tah, adammo vanga, atu achate dinga thilpha bol jing, chule lungnem tah a, housa chana jong atoh thei Pu Paolen ahi. Khut beng u te. Pu Paolen hi Best Father of the Session ahitai. Kipa me. Hiche Pu Tongkam in pedoh le kipa min te. Mipi hon, khut khatvei na beng kit uvo, ama hung kigot lai jin. Ama hi iding sa. Ina taopi jing lai uva, ka ding dam na hin peng tua hi. Award akisan thei hi. Ding ding ahi. Abana hin Best Mother of the Session. Nute hi vet jui thei jing nahiuvin. Ahin, chila chu mi khat committee na hin lhengin ahile, koi dang hilouvin. Nu, chapang ho, koi isei diu ham? Nu Hatneikim. Nu Hatneikim hi Haosa Committee in Best Mother a athendoh ahitai. Khut beng u te. Tu Nu Hatneikim hung din, hung tem uve. Che Haosapun pedoh le kipa me. Hello, amani kipe to tan Haosapun pe. Abeng te, abeng te. Abanin, Academic Award. Tukum a hin, lekha them pen, ti ding hitan, simlai ho, ache le nau, alekha sim nau a, koi hi athem pen ham ti hin kikhol in. Rank 1 hin la hi, koi dang hipon, koi ham, kasei masangin. Hello na, Baby Chingboi, Hoithienching Kipgen. Ama hi rank 1 a, a class uva hung ahi. Chingboi umlou ham? Mipi hon, khut na beh peh kit ute. Chingboi Prize Award la din kou ute. Ale anu hung la tante. Hung tan. Baby Chingboi din khut beng ute. Ama hi tukum a Academic Award sang pen tai. Abanin, Outstanding Achievement hi, kum sunga thil lamdang jep hin boldoh. Koi ham ti chu kihol in. Thil loupi tah tah na boldoh soh kei uvin. Ahin hiche jouse lah chun, tukum a dinga lamdang jep thil hin podoh i hol u hi ve leu hen. Kum danga kibol khalou idea hin seldoh. Gollhangkai Minthang. Ama hi Outstanding Achievement. Tukum Pu Henchinsei Award third session in ahin pe tan ahi. Happy birthday. Hung ding den o, Pu Kaibem nang hung ding na kipah um inte. Abanin, Best Social Worker of the Session. Mipi japi dinga thilpha bol. Phatah a hung kibol chu tamtah um jongle, koi dang ahipon, tukum a hin neh le chah ahung vah ding phat na, mi kihol lai in Pu Lutkhao hi social worker phatah a hung kondoh tai. Kipapi ute, khut beng ute. Pu Lutkhao. Ama hi Best Social Worker of the Session ahitai. Hung ding kipa um ute. Ama hung kigot ding nan khut na beh peh kit ute. Chule, achaina, tukum a, tusung session a, Best Entertainer, mi kipasa, mi hanuisa pen chu koi ham? Maicham Deacon teni hi. Amani jong ni nong doh din kipa uve. Kikou uve. Kipa uve, Maicham Deacon teni. Amani jong award committee in nominate kibol ahitai. Thingboi hung doh. Thakhat in ga kikot sa nu vo. Hilang veng o, hilang veng o. Khat veng o te. A last in. Haosapu a kona tum be a. Nungah jouse vet jui thei ahinan, gollhang jouse vet jui thei ahinan. Jongle a insung a lou ma ahin. Society gelkhoh tah a, phat seh a pan hin la jing hi ahin ven ahile, koi dang ahipon, Nungah Themneichong hi Appreciation Award apeh nom in, Nungah Themneichong ding doh le kipa um inte. Adang jousen na ding soh kei uvin. Jongle ama hi. Nao tamtah inei uvin, cutest baby. Hoiche, naosen, ipi la um pen ham ti committee hon kiven a jo kipe ahin. Koi dang ahipon, houbung secretary pa chapa. Hin puidoh leu chun kipa um inte, khut beng ute. Hung doh. Ahung let phat le, acha don na de he. Pa tu te din hoi to na. Khat ven, khat ven, dom sang o. Chapa. Amu lo na.